Intsandvo yakho, haleluya. Ivukile ingwenyama yemndeni. Oh, Jesus. Ivukile ingwenyama yemndeni kaJuda. Ngime phambi kwenu, ngifuna ukubuta ukuthi ingabe lelitshe lenhlebo ligicekile wavuka Jesu na? Ingabe lelitshe lemona ligicekile wavuka Jesu empilweni yakho? Uma Jesu angakavuki, kusho ukuthi litshe alikagingcwa empilweni yakho. Siyathemba ukuthi nangabe bekunetimo lebetikuphethe, uma wena litshe liginqiwe namhla empilweni yakho, uyawubonakala Jesu avukile empilweni yakho namuhla. Oh, hallelujah. Aliginqeke bazalwane lelitshe, ngoba ingadi yaGolgotha, yeGolgotha esafela mina nawe, ingabe litshe liginqekile na? Ndibuza uhleti lapho phasi, ukuba litshe liginqekile empilweni yakho, kuze wena ukubone kukhanya. Litshe liginqekile empilweni yakho, kuze wena uyawubona umbuso wakho. Oh, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Asiqhubeke. Baba, siyabonga. Thank you, Jesus. Hallelujah. Verse 6. Akekho lapha. Sewuvukile. Khumbulani ukuthi wathini kini ngesikhathi asaseGetsemane nakathi. EGalile. Hallelujah. Amen. Khumbulani ukuthi wathini kini ngesikhathi aseseGalile nakathi indvodzana yemuntfu kufanele inikelwe etandleni tetoni, ibethelwe esiphambanweni, bese iyawuvuswa ngelilanga lesithathu. Qhubeka. Labafati base bayawakhumbula emagama aJesu. Besuka ethuneni bayawutshela abafundzi bakhe labali-11 nalabanye. Hallelujah. Jesus. Bathi sebamfuna lophilako kulabafile. Tingelosi tiyabakhumbuta ukuthi akakasho yini kini ukuthi uyawuvuka ngelanga lesithathu. My God. Inkosi ivukile, bazalwane. Oh, Jesus. Inkosi ivukile. Jesus. Inkosi ivukile. Hallelujah. Inkosi ivukile. Hallelujah. Base bayawakhumbula emavi akhe kuthi ngelanga lesithathu uyawuvuka. Haleluya. Ngicela ningivulele isambulo 1 verse 18. Haleluya. Praise Jesus. Isambulo 1 verse 18. Mangidumisela amanzi abathi. Ebukhoneni bakhe kunenjabulo, igama lakhe lisiphephelo ngiyamazi umhlengi ahleli khona, ahleli khona, ahleli khona ebukhoneni bakhe njabulo, igama lakhe lisiphephelo sami. Sengiyaphila kuze kube phakadze futhi nginetikhiya tekufa neteHayidesi. Haleluya. Uthi Jesu namuhla nalophilako noma ngafa. Uthi Jesu sowuvukile. Jesu uvukile, bazalwane. Oh, Jesus. Lithi lelivi la yena ulophilako naphakadze. Jesu bekadlulisa inkonzo yababe uNkulunkulu. Bekangakafi, bekadlulisa inkonzo yababe uNkulunkulu lokungasintsandvo yakhe, kuyintsandvo yababe. Yena ungulophilako naphakadze ngoba yena nguye lophethe emakhiya. Jesu uphethe kuhluthulelo yasekhaya ezulwini. Uphethe kuhluthulelo yasemhlabeni. Kungako athi noma. Aphile abuye avuke ngelanga lesithathu. NguJesu yena yedwane ngoba yena anetihluthulelo tokusasemhlabeni nasezulwini. Haleluya. Ungivulele make John 10 verse 18. Uhlale nami kuze kube phakadze. Uhlala nathi kuze kube phakadze. Jesus. Kwami. Hallelujah. Haleluya. Ngikubeka phansi mina ngekwami. Nginawo emandla ekukubeka phansi. Jesus. Newekuphindze ngikuthathe futhi. Hallelujah. Jesus. Kuloko lengikuthunywe ngubabe kuthi ngikwente. Hallelujah. Hallelujah. Uthi Jesu yena unemandla okuthi athathe kuphila kwakhe akubeke phansi. Ngoba yena akunani unekuhluthulela kithi. Oh Jesus. Uphinde futhi unemandla okubuye ayokuthatha ngoba vele wayekubekile wathi baba esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami. Uthi babe esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami. Jesu unemandla ekuphila. Jesu unemandla ekufa ngoba konke kusesandleni sakhe. Kude longalemuka kona kusesandleni sakhe kwembale. Kungako bekede kutofeza inkonzo yalake. My God. Hallelujah. Hallelujah. Jesu unemandla bazalwane okuthatha ukuphila kwakhe akubeke phansi. Unemandla okubuye akuthathe ngoba afeza inkonzo yababe uNkulunkulu. Hallelujah. Gijima kakhulu sitawuthola incwadi kwabaseKolose 1 verse 16. Jesu.